dutangirana n'abasirikare ba RDF bagenda gake gake mu ntara aho bafite ubugenzuzi ya Cabo Delgado mu majyaruguru ya Mozambique. Aba ni abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda RDF. Mozambique. Iyi ni intara ya Cabo Delgado. Ubutaka bw'intara nubwo kataraboneka kubera ko burarumbuka bidasanzwe, bukungahe kuri gaze, amabuye y'agaciro n'ubutunzi bw'ibidukikije. Gusa inyuma y'aya mashusho y'ubwiza hari indi nkombe y'ukuri. Ibyo ni ubukene bw'inzitane, akarengane n'ubusumbane bw'amateka, naho imbuto y'umwijima yatangiriye gukura. Mu mwaka wa 2017 umutwe w'intagondwa wita Ahlu Sunna wa Jamaa watangiye kugaba ibitero. Amagambo yabo yarayiyobokamana, ariko ibikorwa byabo byari by'ubugome. Imijyi iratwikwa, abaturage baricwa, abandi barahunga. Iki gihe iki gihugu cyari kigiye kugwa mu marira n'icuraburindi ry'igihe kirekire, kandi isi yose irebera. Imitima za miliyoni z'abana, abagore n'abasaza yari ihindutse ivu. Nta mahoro, nta mutekano, ndetse nta n'icyizere. Gusa hagati y'ubwigunge ijwi ryaravuze rituruka mu gihugu gito cyo mu mutima wa Afurika, mu rw'imisozi igihumbi, u Rwanda rwa Gasabo. Mu kwezi kwa Nyakanga mu mwaka wa 2021 ingabo z'u Rwanda RDF zambutse imipaka. Ntizari zigiye gufata ubutaka ngo zibwigarurire, ahubwo zari zizanye icyizere ku baturage ba Cabo Delgado, by'umwihariko abanyamozambique muri rusange. Ubutaka bwari bwarangijwe n'intambara, RDF yatangiye urugamba rushya, urugamba rwo kubuhora ndetse no kugarura amahoro muri Cabo Delgado. Uko bireba neza, isi nkuru y'intambara gusa, ahubwo ni inkuru y'ubutwari, ubwitange ndetse n'ubumuntu. Ni inkuru y'ukuntu RDF yahinduye urugamba rw'amasasu ikarugira urugamba rw'amahoro. Ese ubundi igihugu cyahoze cyuzuye amahoro nka Mozambique ni gute cyaje kwigarurirwa n'imitwe y'iterabwoba bakifasha intara ya Cabo Delgado? Ese u Rwanda n'igisirikare RDF ni gute baje kwisanga muri situation baka u Rwanda rwoheje igisirikare RDF muri Mozambique maze nayo igakora ibikorwa by'intashyikirwa bya gisirikare? Ese RDF yabigenje ite? Ahubwo se niziye operasiyo za gisirikare RDF yakoze muri Mozambique? N'uburyo yabashije kugerageza gusubiza abaturage mu buzima busanzwe, aho uyu munsi iri gukora ibikorwa bidasanzwe kandi by'indashyikirwa muri iki gihugu. Ubundi se RDF izahaguma cyangwa se izahava? Ese SADC yo byo byifashe bite? Ikaze kuri Mutavu Official, nitwa Mutavu Ismael, guhaye ikaze mu kiganiro. Mozambique, intara ya Cabo Delgado. Ubwayi ni intara nini cyane kubera ko yikubye inshuro 3 igihugu cy'u Rwanda. Umve ko na Mozambique ubwayo yikubye igihugu cy'u Rwanda inshuro zigera muri 30. Ibi bituma leta ya Mozambique gukotora intara ya Cabo Delgado biba urugamba rutoroshye cyane, kuko bisaba gushyira amakuka kenshi. Mu mwaka wa 2017 abaturage bo muri intara ya Cabo Delgado bitwa Ahlu Sunna wa Jamaa, cyangwa se abayisilamu b'umutwe wa Al-Salafi, bagize imyumvire maze birundira hamwe kugira ngo bakore umuterabwoba wari ugiye guhangana na leta. Byabasabye kujya gushaka imbaraga mu karere, birenzaho ubundi bashaka imiryango mpuzamahanga nayo ibaha ubufasha kugira ngo bakunde bakore umutwe wo kurwanya leta. Niko kwishyira hamwe maze baterura intwaro biyimumbira hamwe mu mutwe wa Ahlu Sunna wa Jamaa, cyangwa se Al-Shabaab ya Mozambique. Ubyumve neza kuba Al-Shabaab yaho ntayihure na Al-Shabaab ikizumva mama yo muri Somalia. Aba bavuze ko bakoraga ibingibi kubera akarengane, ubusumbane no kwa leta itarabumvaga ikabafata nabi, n'amabuye y'agaciro abarizwa muri iki gice leta ikaba yarabahaye abashoramari b'abanyamahanga, kandi kuri bo nta kintu bafataho. Ubucukuzi bwa gaze nayo n'indi mpamvu yatumye abantu baragombaga kubura ibikoresho bakirwanirira, ariko byonyine bakabikora bashijemo iterabwoba n'ubwicanyi budasanzwe, kandi inyungu zivamo bakazisangira n'abavamahanga babagega mu matwi baboye. Amakuru akigera ku murwa mukuru Maputo, leta yagurukije igisirikari ukijye guhangana n'uyu mutwe terabwoba wari umaze kuvuka
urwana unagendera ku mahame ya Kisilamu. Aba ibikorwa byabo byari byuzuye iterabwoba, iyicarubozo, itoteza ry'abaturage no kugirira nabi buri wese ugerageje kubitambika cyangwa se udafite imyumvire ihuye n'iyabo. Ubwo imirwano y'ingabo za leta na Al-Shabaab bihagurukaga, aba ba Al-Shabaab muri Mozambique bakoze ibikorwa by'iterabwoba byinshi cyane birimo iby'ubwiyahuzi, ubwicanyi ndengakamere ku buryo nawe ubwawe utabyumva, maze bitera leta ya Mozambique ubwoba. Mozambique yagiye gusaba ubufasha nk'umuryango wa SADC anariho ibarizwa ubwayo, maze SADC babwira ko iki kibazo yari igiye kugikoraho ariko ibigendamo runono cyane. Ubwicanyi bukomeza gufata indi ntera muri Mozambique, maze aba ba Al-Jamaa cyangwa se Al-Shabaab bakomeza kwigarurira ibindi bice binini cyane byo muri ntara ya Cabo Delgado. Wibuke ingana n'u Rwanda inshuro 3. SADC yageze muri Mozambique ariko ntibyagira byinshi bihindura. Perezida uriho Bwana Philippe Nyusi yaje kwigira inama yo kwigira mugenzi we Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ngo amutize RDF. Yarabizi neza ko RDF mu gutanga umusada n'umusanzu cyari igisirikare kitisukirwa kandi yizeye ko hari icyo cyamufasha. Nibwo mu mwaka 2021 RDF yari igiye kwerekeza muri Mozambique bwa mbere mu butumwa bwo kugarura amahoro, bikozwe ku bwumvikane hagati ya guverinoma y'u Rwanda na guverinoma ya Mozambique. Mu kwezi kwa Nyakanga mu mwaka 2021 habayeho amasezerano hagati ya Maputo na leta ya Kigali, maze guverinoma y'u Rwanda yohereza RDF muri Mozambique itangira gukorana n'iki gisirikari mu rwego rwo guca no kurandura imitwe y'iterabwoba. Mu kwezi kwa Nyakanga mu mwaka 2021 RDF n'igisirikare cya Mozambique FADM bafatanyije bakoze igitero kabuhariwe yo gufata umujyi wa Palma wari warugaruriwe n'abarwanyi ba ISIS Ansar al-Sunna. Hari hagamije kugira ngo bafungure amayira y'ubucuruzi yari yarafunzwe yo ku nyanja bikozwe n'uyu mutwe wa ISIS al-Sunna al-Jamaa. Uyu mujyi mu minsi mike warafashwe maze usuzwa mu maboko ya leta mu minsi mike cyane. Nimwe muri operasiyo zihambaye RDF yakoze muri aka gace. Nta gutinzamo rero, ukwezi kwa Nyakanga umwaka 2021 RDF yafatanyije n'ingabo za Mozambique FADM maze bakora igitero cyo gufata umujyi wa Palma wari warigaruriwe n'abarwanyi ba ISIS Ansar al-Sunna. Hari hagamije kugira ngo bafungure amayira y'ubucuruzi yo ku nyanja yari yarafunzwe n'umutwe w'iterabwoba cyangwa se wa jihadiste. Mu minsi mikeya uyu mujyi wari umaze gufatwa, ariko ufatwa hakoreshejwe imbaraga zikomeye cyane. Nimwe muri operasiyo zidasanzwe RDF yari ikoze bwa mbere ku butaka bwa Mozambique muri ntara ya Cabo Delgado. Mu zindi operasiyo bakoze harimo iyamamaye izwi nka Operation Machimboa da Praia. Mu minsi mike RDF igeze muri Mozambique yakoze igikorwa cya gisirikare cy'akataraboneka cyihuse cyo gufata umujyi wa Machimboa da Praia. Uyu wari icyicaro nyamukuru cy'abajihadiste. RDF ifatanyije n'igisirikare cya Mozambique FADM bafashe uwo mujyi mu byumweru bitarenze 2, bahita bawusukura banawugururamwe abaturage. Ni kimwe mu bintu byateye abaturage ba Mozambique kugira icyizere kidasanzwe, maze RDF itangira kwigarurira imitima yabo, nabo bayiha urukundo rwabo. Turi mu turere tw'intara ya Cabo Delgado nka Nangade, Mueda na Mwidumbe, rimwe mu turere twari twarigaruriwe n'abagwanyi b'abajihadiste ku rwego rwo hejuru, benshi muri bo baragiye no kwitsimba mu mashyamba. RDF yagombaga gukora ibishoboka byose maze aba barwanyi kabakura muri ibi bice, maze ikagarura umutekano, abaturage bakongera bakagira ituze. Kubera ko ibi bice rero byuzuyemo amashyamba n'imisozi, RDF yari igiye kugaragaza ubuhangange bwayo bwo kurwanya intambara zirimo tekinoloji ikoresha amadrone, gukora reconnaissance no kohereza igisirikare cyabo Special Force ubundi kigakora akazi ku butaka mu buryo budasanzwe. Ahangaha abajihadiste bahawe isomo rya gisirikare, maze RDF itangira kugarura abaturage mu buzima busanzwe, ishyiraho n'ubuyobozi bwa gisivili. Reka nkwibutse ko ubwo RDF yakoraga ama operation nkanga muri Mozambique, iki gihe SADC yarafashe igice cy'amajyepfo cy'intara, mu gihe RDF n'ingabo za Mozambique bamaze kwigarurira ibice by'amajyaruguru ndetse n'ibice by'uburengerazuba n'uburasirazuba bw'amajyaruguru y'intara ya Cabo Delgado. RDF yakoze ama operation menshi cyane adasanzwe muri Mozambique.
ni menshi cyane sinabasha kuyavuga ngo nyarondore, ariko kandi sinakwibagirwa operation yindi bakoze yitwa Hearts and Minds Stabilization Phase. No gutsinda imirwano, RDF yatangiye gukora ibikorwa byo kugarura amahoro n'imibereho, ibaka ibiraro, amashuri, isukura imihanda, bifasha n'abaturage gusubira mu byabo. Ibi byatumye yigarura imitima y'abaturage, biratuma ubuyobozi bw'igihugu bwongera kugenzura intara ya Cabo Delgado. Muri Cabo Delgado, RDF iracyafite akazi kenshi karimo ko gusubiza abaturage mu buzima busanzwe, kubakira ibikorwa remezo birimo amashuri, imihanda ndetse na serivisi z'ubuvuzi. RDF kandi iracyafite igihe cyo kuguma muri Mozambique kugira ngo ibashe guhereza training cyangwa se imyitozo ya gisirikari igisirikare cya Mozambique nacyo kijye kuri calibre nziza, ku buryo bwabo bashobora kuzagira mu myaka iri imbere bakagira ubushobozi bwo kwigenga no kwigenzura umutekano mu buryo buhagije kandi busesuye. Imwe mu bibazo abantu benshi bakunda kwibaza bati ese amahoro muri Mozambique azarama kandi aganze nyuma y'uko izi ntambara z'abaturage civil zazimaze kuyogoza iki gice cya Cabo Delgado? Bizagenda bite? Hasabwe iki kugira ngo amahoro azarambe muri iki gice? Imwe mu mpamvu zishoboka nuko ingabo za Mozambique FARDC hamwe n'ingabo z'u Rwanda RDF n'iza SADC bashobora kuzakomeza kugirana imikoranire mu kugenzura intara ya Cabo Delgado. Ibi ni ukubera ko abarwanyi benshi ba ISIS benshi bavuga ko bahungiye mu misozi, abandi bakerekera mu turere twerekeye Tanzania, uburyo ibingibi byakozwe isaha ku isaha bashobora kugaruka kandi bagahungabanya umutekano wagezweho muri intara ya Cabo Delgado. Impamvu ya kabiri ni uko bisaba leta ya Mozambique gushyiraho politiki n'ubuyobozi buhamye. Imwe mu mpamvu bakeneye ubuyobozi buhamye no ko ubuyobozi busanzwe butagiraga muri intara ya Cabo Delgado kubera ko kuva Maputo ujya yari kure cyane. Abaturage benshi bari barashyizwe mu muhezo, ariho hakomotse impamvu yo kwigumura kuri benshi, bikanatuma baremye imitwe ya ISIS cyangwa se imitwe y'abagwanyi b'abajihadiste. Mozambique kandi mu bindi bintu izakenera ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage, kubera ko Cabo Delgado ubwayo ni intara ifite umutungo kamere munini cyane urimo gaze naturelle, ifitemo amabuye ahenze cyane yitwa ruby, anari ikungahaye yo gusumbya izindi ntara zose, bafite zahabu ndetse n'andi mabuye y'agaciro menshi cyane. Ese ukurikije uburyo wabonye cyangwa se wumvise iki kiganiro, urabona intara ya Cabo Delgado izabona amahoro n'umutekano usesuye? Jye mwabanye muri iki kiganiro nitwa Mutavu Israel. Niba ari bwo bwa mbere ugeze ku murongo w'ibyegeranyo byacu Mutavu Official, ugiye gusiga ukoze subscribe, niba video wayikunze wibuke gukanda like. Tuzasubira mu biganiro by'ubutaha. Bye bye, ciao ciao.